Dalan, kinapudno ken biag. Nainbag nga oras kata kayo amin, papagayam. Inta ibasa ti Lucas, Kapitulo 8, versikulo 17. Taawan tinailamang adinto mailatak, kat awan ti palimad adinto maamuan, ken maiparangarang. Papagayam, intay denggan ti may sapay apakasaritaan, ama itampok diti programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Manang Agnes, darasam, mapantay di ospital. Apay Dani, asino tiyan da di ospital? Ni Tatang, intaray da di ospital. Anya, Diyos ko, apay, anya tinapasama ka ni Tatang. Umay kakit din Manang Agnes. Darasam, mapantay di ospital. Natungpal ka di matla ang tibilin ko. Wen, senyora. Sigun iti awag di kontak tayo. Imposibleng agbiag pa nila kay Marino. Nasayaat no kasta. Natangkan ti ulo dahi Jaya Marino. Nagmayat ti panakisarita kan kuana. Ngam natangkan ti ulo na. Ha! Anya nga ita? Ha! Oh. Apay, Ramon. Apay, nagsanay ka, itinaunag. Di mo ko na makon konsensya ka, gapo itinagpanaganday chay. Amarino. Senyora. Di kag kibaltang, Ramon. Panunuto manaimbag ti karadkad mo. Kastamatan tentero a pamilyam. No bilang tatraiduram ti pamilya. Saan, senyora? Saan ang agtraidor? Agtalinaida ka na po nung agserbi ka da kayo. Nasaya at Ramon. Nasaya at launay. Jak namnamaan amatiliw pa'y tinang patay iti amayo, anak ko. Nanang, Ado ti sayang kusang amang mga ko. At ti pamilya Villapuerte ti akin nakam iti napasamak. Inring pas na ti amam. Gaputan agkad-kad iti kayat da mapasamak. Apan nakaitakder ti pagsusugalan dito'y lugar tayo. Nanang, Ngam saan dang agsigsigurado. No nagbaligi naman anang iring pas iti amam. Saan lata matungpal ti pangkata? Siyak ti mangituloy iti laban ti amam, Agnes. Laptak ida iti saan anasaya at apanggada. Siyak ti mangituloy iti laban ti amam, Agnes. Lapdak ida iti saan anasaya at apanggada. Saan dang agbaligi iti kinadakas da? Inraman niyo kuman ati intero a pamilya day ala kay Marino, mama. Tano sigurado nga awanan ti parikot tayo. Di kagdanag, Margaret, iha? Sigurado ang nagbutangan dagiti napanawan ni Marino. Saan dalakit din na makibiyang pay iti anyaman na plano tayo. Kaya ta sa wanday ta, mama. Maituluyan ti panggapyo apa nagpatakdar iti dakkalapasdak dito lugar tayo? Siyempre! Saan na malapdan day ta plano? Kadita pa'y laeng, Margaret. Maparpar matakon, tiriw-riw a kwarta, a mapastrak ko, apaman na matungpal ti plano ka. Saan lang nga madoble ti kinabak nang tayo, ludikot ag triple pay. Awanan ti makalapad kanyak. Rumbang laeng, mama. Saan adagitikas kadakwada ang mamirmiraot ti manglapad iti anyaman a plano tayo? Saan ang mabalin, mama? Manang Agnes, madanaga na kiti aramidan ni Nanang.
Dani, ading ko. Naisagmak ni tatang. Gapo iti panangida ulo na kadagiti umiling agkadkad. Iti plano ti pamilya Villaferte. Ita, nimot na nang tinangisan di ka ni tatang. Amang ano niya ti mapasamak kan kwa na. Agkararag ta iti Diyos, para iti talgad ti inata, ading ko. Nabilag na igam ti kararag, tapno saan abaybayan ti Diyos ni nanang. Manang Agnes, Kadsyakmat, ikagumaak aton uyan ti arapaap kung agbalin nga abogado. Tano mapasamak dayta. Syakto ti mangsapol iti hustisya. Saan lang apara iti day di tatang. No di kat para iti amin nga inabuso day di a pamilya. Ikarik dayta ading ko. Madusan to dagiti nagbasol. Nga madusa da iti legal a pamuspusan. Ikarikan ka, ading ko. Matungpal to daytoy nga imbaga. Kasarsarita ka, Ramon. Asino diagin lalaing amang idadaulo kadagiti umili tapno kontraan da ti planok. Senyora, Agsaw ka, Ramon! ni Nana Emilia, senyora. Ti biyuda day ti Tata Marino. Anya. Ha, nagturad day chay nga Emilia. Anya ko mati maaramidan na kontra iti kabaulak nga aramidan. Tsaka mo, senyora. Ti amok. Kasi ti day ti Tata Marino. Nakasagana dagiti umili amang suporta kan ni Nana Emilia. Kastagayam, ha? Ah! Agalwa day chay nga Emilia. Jak itulok, ngay sukit din ti agbalin alapad kadagiti planok! Gumatang laangan itinaluto ang masida. Amang ano saan ang nakaluto ni nanang. Nang runan o adaman ang tinapatag nga inasikaso na. Kabala magkayam ti gumatang itinaluton amasita. Sika amamirmira o. Sika. Oh, apa yan as daaw ka nakakita kanyak, Agnes? Mas daaw ka? No apay nga daak iti daytoy a restaurant? Wes, saan ka amas daaw? Si kanto pa amarigrigat kat adda ditoy? Siyak tulakit din nga ilad iti kwarta? Oops, di nakpanawan ta kasarsarita ka pa'y laang mamirmiraot! Pangaasim, Margaret. Sa anak nagsapsapol itiriri. Ta sino nga minayat nagsapsapol itiriri? Ha? Pangaasim. Ibatan nakkuman tapumanawakon. Diyak kayat tigulo. Ibatan nakkuman, Margaret. sana pa nakibiyang nanang. Ngamda kami kanimanang Agnes ti madandanagan iti mapaspasamak. Anya ti kayat mo asawan, anak ko. Ti panang ituloy mo iti aramiden day di tatang. Amang ano niya ti mapasamak kada kayo. Saan mi akayat ang maisagmak kayo, nanang? Dani, anak. No saan kong aramiden ti kastoy? Asino pa'y ti mangtungar iti saan anak saya at nga aramid ti pamilya Villaferte? Kasano amagunod tayo ti hustisya ti ipupusay day di amayo? Nanang? Aramidak daytoy para iti day di amayo. Para kada kayo. Para iti amin nga umili. Katamok adin akbaybayan ti Diyos. Tamalaksid kanyak. Adda kayo nga anak ko ako markararagkan ko na para iti talgad ko. Iso adi ka madanakan, anak ko. Sa anak amaan ano. Amok at arabayan nak ti Diyos. No jakla pampanunutan ang madaksanak, mama. Talaga akinabil ko day nga Agnes. Margaret, iha. Nalipatam ka din. Ama isa ka, a Villafuerte.
Inaramid mo ko mati anyaman. Iti dayjay, ababay. Sigurado ada tayo ti madaksan, mama. Ado ti tao iti restaurant itay. Anya ko ma? No ado ti tao? Panakunam. Adda ka di makaiturad amang tubngarkan ka, wano mang sitarkan ka? No bilang ta kinabil mo dayjay nga Agnes? Mama, Awan to pa iti nakaiturad na nagsao, maipapan iti ipupusay day di marino. Nga oray no adda dagiti makaammo, no asino ti utak, tinapasamak. sa bagay. Sana bale, mama. Inton sumaruno. Jakton agpangadwa. Makaraman kanyak day jeng Agnes. Talagang agburburek ti darakan kwa na. Tamalaksid nga anak day dila kay Marino nga agin lalaing. Kanayon pa'y nga atiwon na kiji pagadalan. Jak kayat nga adda nalalaing ngam siyak, mama. Jak itulok day ta. Talagang aglablabasan dagiti Villaferte. Jak mabalin apalabsan latan tinaramid kan kaday ti Margaret. Nanang, saan yun nga ikaskaso dyan na ibagak kada kayo? Sana bale, dinakmat na dangran ni Margaret. Ngam sigurado nga ulitin na ti kasya nga inaramid na anak ko. Am mo tayon day ti Margaret. To sumutla ang akas iti amana. Masapul nga tignaya kon. Pang-asim, nanang, saanan? Ang mga nakarkaro a pagpupudutan da tayo. Nang runa kat maitantantan ti plano da apan nakaipatakdar ti pagsusugalan. Gapo iti panangidada ulo kadagiti umili. Agnes, anak ko. Sana bale, imbagak mutan, nanang. Mapasamak to ti kalikagom tayo. Magunod tayo ti hustisya. Nang runa inton natong palan ti arapaap ko, nga agbalin anaan-anay nga abogado. Kablawan ka manan. Nakaturpos kan. Agyaman ading ko. Nga masapon nga ag-review tapno makabar examak. No makapasaak, nan-anayak ton nga abogado. Mamati kami kinidani akabaulam dayta, anak ko. Sapay la ko ma, nanang. Kasta ti kanayon nga ikararag ko iti Diyos. Kaskan ka manang. Kanayon mat nga kararag kami kaninanang iti na Marswa. Iti kasta. Kanayon at arabayan na tayo. Agyaman kada kayo, ading ko. Kat, ni Margaret Villapuerte. Apay asaan ang nagturpos, anak ko. Ti amok, saan akumpleto dagiti requirements na, nanang? Kan masansan ngamin nga aglangan iti pagadalan. Adadamag ko nga ikagkagumaan dati makiareglo iti pagadalan. Ngam na paayda. Iso day chay, saan ang nakaturpos? Kas jay kirumbang kadagiti kas kadakwada at di Diyosan ti kwarta. Kat agalwad da, tadandanin maduktalan ti kinapudno, may papan iti aramid ti pamilyada. Nang runa tinapasamak iti day ti amayo. Nanang, Basta may salaang tikid dawat, nanang. Saan kayo nga agaramid iti may kaniwas? Saan abale? Apaman nga agbalinak anan-anay nga abogado. Aramidak ti amin. Tapno magunod tayo ti hustisya, iti legal a pamuspusan. Iha, apayasaan ka matan na rumrumwar dito'y balay. Mababainak, mama. Manipod idi saan tayo ang naareglo iji nagadalak. Kat saan ka nakaturpos. Mabainak kon. Nang runa ita, tanaan anayan nga abogado day jeng Agnes. Dagiti awanan bain. Karaman pa yan dagiti agin lalaing nga umili diti lugar tayo.
Iso dati makagapo, no apay nga ginggay ta. Sana pulos ang marugyan ti pan nakaipasdak ti pagsusugalan. Ti ina ni Agnes, mama. Dayjay ti mangidadaulo kadagiti umili amang tubtub ngar kada kayo. Waniha, amok dayta. Iso apam panunutak. No kasano ang maipak ni dayjay. Ngawanan bain. Imbagak ngaminan idi pay laang kada kayo, mama. Rumbang ko mga inraman yung ti intero a pamilyada. Anya nga ita? Parikot lakit nga rudan ti ipapaayda. Tirigat na ita, mama. Damag ko ang makikaykaysa ni Agnes kadagiti abogado asigudan anang ipila iti kaso kontra kada tayo. Katday ta ti pagdanagak unay, mama. No makaala da iti natipkar nga ebidensya kontra kada tayo. Sigurado at delikado tayon, mama. Apay akadwam dayta lalaki. Buyot dagiti Villafuerte dayta. Saan ka di? Nana Emilia. Ni Manong Ramon ti makatulong kada tayo iti dakkel, nanang. Nang runa iti pupusay day di tatang. Anya? Nakasagana akong nagtestigo kontra kadagiti Villafuerte, Nana Emilia. Kat pakawanan dak ko ma. No italaga na iturit kong aramidan da ito'y. Nagbutang nga kamin para iti bukod ko abiyag. Kaniti karadkad tintero a pamilya. Adan kada kami kadagiti kakadwak nga abogado, ti statement ni Manong Ramon, nanang. Kastamot tan ti daduma pay nga ebidensya kontra kadagiti Villafuerte. Napagnunumwan min, akidawan mi iti korte, a marathon hearing ti mapasamak. Agbalin a prioridad da ito akaso. Tapno na dardaras ti proseso, kat madusa dagiti rumbang a madusa. Saan? Awan basol mi! Saan? Mama, kasano da ito yan? Apay agil ti verdict kadata. Alan, sumurot kayo kada kami. Umapila kayo, no kayat yun. Saan dak ngay gaman? Awan basol ko! Ibatandak! Mama, tsak ka ti may balod. Umay kayo. Tulungan na ko pa, mama. Umay kayo. Marino, adda kami nga agina dito'y tanong mo. Pakaragsakan mi nga ipadamag kan ka. Abaligi anay ring pasti inrugim alaban. Tatang, sayang tawan kan. Saan mo anay matangan ti kinalaing ni Manang Agnes nga abogado? Iso ti makagapo. No apay nga iti udi na. Nadusa mo't langin dagiti Villafuerte. Dani, saan laang asya? No awan ti tulong dagiti sigudan nga abogado agayam day di tatang. Amang ano jakmat kinabaalan ti amin. Kang runaan arumbang apagyamanan tayo. Iso ti namarswa. Amok at tinulungan na tayo si Pudpay. Iso nga ita, baligi ti laban tayo. Nga uray sumagmamanon atawan ti napalabas. Sakbay anagunod tayo ti hustisya. Manang, Husto ti kapsat mo, Dani anak ko. Sana rumbang alipatan tayo ti Diyos. Tano saan aga po iti panang tarabay na kada tayo. Amangan no saan tayo ang nagbalik. Ita, madusan dagiti awanan pa'y. Kat mamati ak nga oray aramatan dapay ti bilag ti di Diyosan da akwarta. Saan dan to nga agbalik? Gapot agdadata nagbasol da. Iti imatang tilintag. Kan iti imatang tinamarswa. No ti kinapudno kat nagbasol ka. Lumtuad tulat tadayta nga oray ing kailimad kat ingkanto agikaro. Papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay apakasaritaan,
ana itampok dito'y programa tayo. Dalan, kinapudno ken biag. Insurat para iti radyo ni Ferdinand Feria. Iti direksyon Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kandaytoy nga istasyon. Agyaman kami ti inkay panantarabay na inbag nga oras kada kayo amin.